Aşınlatıcı mı? Aşıka atap dedin ne ne ne. Amaga çipsi atap dedi. Ne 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 ne. Amaga kinder atap dedi. Ne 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 ne. Amaga nükiyen kinder dedi. Ne ne ne. Amaga ben kinder dedi. Kesildim ama ne. Niye kıyvatsın? Açsana bu kuşatayım ağanda. Kuşatayım ne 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 ne. Aşınlatıcı mı? Kuşatsın dedi. Cerrah ne. Ne ne ne. Kaşık değil. Ben çıksam neyini. Скажи фонтан. Фонтан. Твои трусы фонтан. Скажи май. Май. А я пойду, а ты поймай. Дәулет. Анжақта қонақтар келді. Сен маған кабит әкел, мен саған көп ақша берем. Мен точно ақша бересің ба? Конечно, берем. Жүрек. Тупой. Не, келдім. Рахмет. Жәрәй. Мен азмен. Қаз мамдар мен қонаққа барамын. Затем мен қаз компьютер ойнаймын. Мен зато қаз қонақтарды компьютер жеймін, тамақ жеймін, әше жемейсің. А қонақтарға тек қана маминки сыночтар ғана барады. Күзінде де маған жаңа жылға мынандай сыйлық берді. А маған үлкен сыйлық берді. Зато маған елка құрып берді. Зато мен тупой емеспін. Тупой дейді ғой еще ма, өзі тупой. Маған біздің дейтін ондай ойыншық алып берді.